Hi guys, pini ke Nisi Vlog sempo. Neta Singjam long-etlo jo, non abangke achu ke longle lang he, tame non long-etlo. Si ne chethok long la achu bonai chek lo he, ta choklo he de lake pini. Ne nangpaklangpo de pini ke, jarong keroi nangpaklangpo lapen therang kethak lahai nangpaklangpo de. Lake first time nang si thak jo, pini vangkok tho jo. Kecharli lang de, pacharli man si pini jo. Lake. Tangpu la ta jo non tong dapu la-an le elum tidi. Ke nangpaklang thupo de, ne te kleng abangke. Labangke choi han thorsi thak oso han jo lake jo. Langmesen ma guys. Jo. Ata tangdappo la ta jo non. Pini an o la an lang o. Ta tangdappo he de la ta. Ke nepei hem paklangpo de lake ho, nepei ke, nepei abangke kachu-um ape si ketha. Amena han to lake. Ejangpi lover, ejangpi tidi. Anke ne abangke jo la jarong seroipo pulo jo. La white color hedi order do mai de, lasi embroidery abang kuri tang-etlo. Lapen green color part ni jo. Labang lo, ekta abangke. Ekta abangke lalo jo. Lasi roipo pu jo le hedi. Anke lahai ke hedi to. Lake nepei lo, lapu abangke. Bong lo. Non abangke di lason akung roipo he ho. Ladak lapu pu roidetpo. Ladak pen ladak roipo. Anke ladak ta kung kung roipo tidi. Epak si roipo prang he. La jok tame lo, lake lo me clear tame. Phone me lo kai geleng lake. Dorji ke lahelo, upu medan ladak si dopo. Dorji ke lahelo de. Tangte roi le roi nang de ho de, lam abang ningje u-e de nang he. Keroi abang le pangcheng nang de ho. Keroi lok lo de jo, nepong ke he. Oi, jo, jarong keroi lok lo, kalo paklang tha. Konat koson lo keroi aniyom paklang tha. Lason lo first angko ke hedi ahem. Lason ahem pen ari ke lapu simple roipo. Molo te a-cover, a-cover ta thondun te po ke son lo. First angko ke embroidery lahai roi, lap jalap po anke, keroi abang simple he, first angko lapu roipo. Mo last abang a-cover thondunpo, abu lahai hompo, lason cholo mo paklang thubompo de. Lata ajarong nangkache-enpo pulok lo, nangroi pinoi pulok lo. Embroidery yang paklangpo mir po. Son maneng ho. Lasonsi kenai ma nang ta, hirjir. Labang ma ho labang lo. Oh, lason neng te ho. Amek do, chini lata. Hi. Anke lata ekta la ha. Lata roi nanglang jo, anke lata ke-order lang do, lata ni abang ke-order atum do he. Anke na po on longle rek buje. Simple lo, embroidery roi ta. Kalo nang ke ho, kethak ke. Wah, lame ulu bujuli. Non abang ke di la arlo a-cover kebiji aphan lo kangtip lok lo jo. A-cover bi beting arlep nang nakpo. A-cover bipo. Kangtip lok lo jo nepong ke. Anke non abang ke arlo a-cover ingtippo roipo mati di anke ladak roidun thuphitpo jarong lo. Kalo. Paklang he. Kala. Non abang ke di jo lason a-cover lo mati di lake a-cover ta lasonsi roidetlo jo. Roipo ke dak arlo thapthotpo. Ta tham. Ke ako roidun thuphitpo dak amatsi jo. Hala a-cover pen ajarong pen roiphitpo. Tata. Jo, cover logai tang-etlo hedi, ke thengno lo he. Ke mane dak bang. Sonok pola aput, atutli ne, putli ne, kerak aphan he. Keroi bo po dak ne. Sita dei nanglang bom dei. Non bang ke hedi jarong lahai bang keroi tang-etlo jo. Lapen non lason along bang ke keroi thuloklo jo. Ari pensi keroi nangji jo. Ke labang ke abu sitame hom-etlo. Ikok apotlo labang ke. Anke hadak abu hompong ke lata lo jo. Dak ta abu hompo pink color. Isi bang ke lake ha. Ta roi tang-etlo. Lata abu kehom nangji dolang hedi. Anke lek amu logai-etlo labang ke jo. Lason lek amu ta logai kai mati di. Non ladak bang mate logai kelang hedi jo. Lek amu ta krong dunpo. Lason along bang ke ari pensi keroi lo jo. Ingprim pen hedi. Nanglang dun thu bom dei, nangpaklang dun bompo. Guys, jo, non bang ke abu sitame hom tang-etlo, abu kehom ekai ateng lo, la abu kehom hom hedi. Lason asi hom jo. Dai la, pekok ho, jarong lahai along kehom hom abu ason hedi, lasonsi kehom lo. Lapen lake dak bang ke asap so pading chet aja si hom lo jo, abu ta pathe hoi lo. Labang ke lek amu krong loklok masi kok dun chek ya lo labang ke. Lahenlo jo. Lang mesen lo ma. Lapen laso ajarong mama si ke-enji nang ke-order dunji ning hang pulote hedi. Netum aphan nang contact ji pulote Facebook account do netum, haladak, Mirbon pu account ta do lapen Monjir Baby Mon pu account along le nang text sita chok, haladak inbox along vangnon, jongsi nanglitum ahokpet enji ning hang pulote haladak le nanghumri account, Facebook account along inbox along le chingki lonang. Tangte pini avideo bang ke la-ansi pajut-iklo. Kardom.